Kieran na no nii, sina hea fänn või oled sa paadimees tänasel reisil vajad omanatuid, kes sa oma Yamaha muuturata oled seal parkimise platsi ja parkinud, lase paaril autol sealt välja sõita, nii kule hea teiselda palun oma muuturatas Yamaha sealt minuti kõrvale, et oleks võimalik siit parklaste autodel välja sõita. No nii, ja kui keegi juhuslikult on leidnud ühelde kaotatuse auto võtta, siis on ta peast loobrata seda kaotatud, et hea siin keemiale. Auto võtta ja kaotatud, ja kui keegi on ja võtta, et juhuslikult ei leidnud, siis on ta loobrata. Yeah.